Amasapen in Pathen min ithangvah uvin, tunin Pathen thu a houlimna ana nei u hitin. Kasopite ho, mihem hi khatvei kom le lungkim gentheina hahsatah itoh kom aumin, ithilgon, ithilgel, ingaito, inatoh ho chu alolhin joulou kom aumin. Chuteng le isah ilhanga um, ijet ivei a um mihem ho jengin jong ithil ngaito khat chu thil hithei ahipoi, tia eisuh lunglhah dai kom hi um jin ahi. Hijeh chun tuni nikho hin Pathen thu a kona tilkhouna thu ihin seinom uvin. Hiche Bible chang isimna diuva chun ana lut pai jing hitiuvin, Mark sut Kipana Thupha bung 5 chang 21na kona hi ihin sim diu ahin, ihin lah hal lele diu ahin. Chang 21na kona hin ana sim u hitin, chang 24 gei isim uva, chujou teng chule chang 34 a kona hi isim jom kit diu ahi, ana sim pan taute. Chuin Jesu konga akitol a, agal langkhat pang akaidoh in mihon tamtah ahenga ahung kikhom un, ama dil panga aumin ahi. Chuin kikhopna ina vaipo ho lah a mi khat amin Jairus chu ahungin, Jesu amu phatnin akhomu a abohkhumin, Kachanu, chapang neocha khat athi dehdeh in, ahung haidoh a ahin theinan, hungin lang achunga nakhut hung ngam le chun kati e, tin angeh tan ahi. Chuin ama chutoh lhonin ache tai. Chule mihonpi nasatah in ajuijun atom lellul jeng un ahi. Abana chang 34 a kona hi isut jom kit diu ahi. Aman hiche thu chu asei nalaiyin, kikhopna in vaihompa ina kon chun mi ahung un ajah a, Nachanu athitai, ibola houhil hi nacholsah nalai ding ham? Ahung ti. Jesun la akihounau athusei chu ngaisahpeh louvin, kikhopna in vaihompa jah a chun, Olmo hih in, tahsan poupou tan, ati. Chuin Peter, Jacob chule Jacob naopa John hicheng tailou chu midang koiman ajui ding ajadan akijuisah poi. Chuin kikhopna in vaihompa ina chun ahungin, ahung un ahile, ana pohchei choi jeng un, mihonpi chu akap amao gamun. Chuin ama lunin ajah uva, Ibola hitia napohchei choi uva nakao ham? Chapangnu chu athi ahipoi, a-imu ahibouve, atin ahile, anuisat tauvin ahi. Ahivangin abonchauvin anodoh in, chapangnu le pa toh chule ama hin kilhonpi chengse toh chapangnu umna a chun alut un. Chuin chapangnu khut chu atuh in ajah a, Talitha kumi, ati. Hichu, Boinu, thouvin kati ahi, atina ahi. Chupettah chun chapangnu chu ahung thouvin adingin lam ajot pai jengin ahi. Amanu chu kum 12 ahi. Chutah chun amaho chun kidang mainan kidang asapouve. Chuin aman ajah uva, Hiche hi koima hetsah hih un, tin hakhamin akhamin, chule neh ding anpeuvin, tin thu apen ahi. Pathen in thuthengte simdoh phat eiboh peh u hen lang, taona chomkhat ganei ute. Pakai hatchungnung, tuni phatna nahinna thu hin simdoh thei a kaum jal u namin kathangvah uve. Hiche nahinna thu kahin seina diuva hin Pakai, nalekhabu thenga kona ka Pakai Jesu Christan mihem dinga thil hithei talou ahitheisah a, athisa kaithou thudol a hi keihon jong lhagao lam hinkhoa, tahsa lam hinkhoa, kakijildoh diu aum theina dingin lungset tah in hiche nathu kahin sei u hin lhagao thenga phattheina eiboh diuvin Pakai Jesu mina kathum ahi. Amen. Kasopite ho, tunia ithupi diu chu ipi ham iti ahile, Pakai dingin thil hitheilou imacha aumpoi ti thu hi isei diu hi ahi. Pakai dingin avaigei talou aumpoi. Mihem dingin vaigei ta jongle, mihem dingin thil hithei lou hita jongle, Pakai dingin vang ahitheilou aumpoi ti thu isei diu hi ahi. Mihem hinkhoa hin ilungdon mama jeng, tun vang ima jouse akichai tai. Ipi bol jongleng aphachom tapoi. Kathil ngaito jouse jong hi akichaisa ahitai. Hitheilou ding ahitai tia eiman jong igel a, chuteng le mihem itahsan tah hon jong eitahsanpeh jou lou thil tamtah aumin ahi. Ahin tunia kasei nom chu, nangin jong ahithei talou dinga nakoi thil ipi um am? Naloi hon jong, nasopi na u nanao in jong, nagol phatah tah in jong, hiche vang hi boldoh jou tapon ate ati thil ipi um am? Tunin avelin Pakai angsunga hin puilut kit in, Pakai angsunga hin polut kit in ti hi thumakai dola kahin sei ahi. Tunia Bible chang isim nau chu Jairus hin chanu khat anei in, hiche achanu hi nasatah in ahung dammo tan, anat chu nasatah a gim ahitai. Hijeh chun aman jong Jesu Christa ahung e ti ahet phat chun Jesu koma chun asei tan, Pakai, kachanu hi damlouvin aumin, hijeh chun nang hungin lang athi didi ahitan, ahaisam ding kon ahitan. Nangin aluchunga khut ngam in la taoleu chun dam ding ahi, tin ahung tao tan ahi. Hichea thil imu hi ipi ham itile ama hi gamvaipo lamkaipipu khat hi ahi. Ahinla hiche thu aseina dinga hin lungthim tong khat a khat chu ama abohkhum in ahi ti chu. Gamvaipo khat, kivaihomna a lamkai khat, Jesu anga bohkhum a thil thum anei hi ahi. Hiche hi dilsuh ti maimai ahipon, kun ti maimai ahipoi. Kasopi deitah teho, Pathen anga chu ingaichat mong mong aum tengle bohkhup angai ahi. Ipi jeh a hiche hi kasei ham, kineosah avetsah hi ahi. Ibohkhup teng chule kei hi nalhacha nasoh kahi. Ken ima kabol thei um tapoi. Nangin neikithopi le bou kei dinga kinepna um ahi ati ahitai. Kachanu chunga hin ken ima bol thei kanei tapoi Pakai. Hijeh chun nang koma kahung ahi tia, athusei masang jenga chu bohkhup mai ahi. Abohkhup jong chun thu asei ahitai. Tuna kasei nom chu, Pakai ang ibel teng ule, ithum masang jeng uva jong chu ikineosah u chun Pakai in eidonbutna diu thil avetsah ahitai. Kei jong pastor kahin, mi taopeh dingin kalsonna hi tamun tamtah kanei in ahi. Mihem kahi jeng vanga chun angaicha mong mong ho umdan le angaicha mong mong lou ho umdan chu akikhen ahi. Loi khat chun ahile igalut lut teng chule mitlhi puma eina lamto a, o, kalung adong behseh jenge pastor pa. Ahiloule Reverend pu tia kineosah tah a kona. Mihem ma-ang sung jenga jong chu lungset tah in kachapa dingin kachanu ding hin neitaopeh in, ahiloule kaloipa dingin kaloinu ding neitaopeh tia kineosah tah a um mihem jong aumin, kiletsah tah a um jong aumin ahi. Atamjon kineosah tah a Pakai bel ho dinga taona kimang chu Pathen in adonbut in, kiletsah tah a um ho vang chu adonbut pon ahi. Tunia kasei nom chu ipi ham, nangma mimal hinkhoa, na insung dinga, nacha dinga, ngaichat nanei mong mong a ahile, nakineosah angai ahi. Inam diuva ngaichat inei u chu kiletsah tah a itao uva muthei thil ahipoi. Lungthim kisih puma kineosah puma Pathen kom ibel teng ule Pathen in eisan diu ahi. Hiche Jairus jong hi midang anga chun lamkai hinante, amavang Pakai angsunga chu, o, kineosah tah a bohkhup ahi ahi. Bohkhup kiti chu ti hi ahi ne. Dilsuh seh seh jong ahipoi. Kun seh seh jong ahipoi. Sapten flat atiuvin ahi. Abohkhup a lum jeng ahi ahi. Hiche hi ipi ham, kineosahna vetsah ahi. Tuna nangin jong, nagentheina nahahsatna chu Pakai anga kineosah a nabohkhup a ahile Pathen in nadonbut ding ahi. Ahile ama ahung tan, mipi tamtah chutah kilhonin, hiche kikal a hin midang dang jong chun ajui jeh chun, gangchel in Jairus in chu alhung thei tapon. Hiche kikal a hin Pakai in mi khat, thilong longa dammo veise kum 12 jen genthei toh a numei khat adamsah thu imu uvin ahi. Ahinla tunia hiche thu chu isei diu ahipon. Bible hiche isim nau kikal a chu ihin chop khel nau chu ipi ham, numei athilong longa nanu damna thu chu cha kisun ahi a chu idalha u ahi. Ama damna thu chu tunia isei diu hilouvin, Jairus chungchang thu isei diu ahi. Ahile Jesu ahung a mi tamtah in alhonpi lai chun, numei athilong longa nanu jong chun apon mong atham khan adam tan ahi. Ahile hiche jouva chun Pakai Jesu Christa ahoulim jing lai a chun, Jairus in a kon hin mi ahung uvin, nachanu chu athi ahitai. Ibola Pakai chu nasuh lunggim gim nalai ham, atipeh u ahi. Mipi ho gel a chu ima jouse akichai tai, akikhel ahitai. Nachanu taopi dinga, nangin nakou Jesu Christa chu chun sulung gimgim tahih in, ajeh chu nachanu athi tai, atipi u ahi. Hiche laitah a hi, eiho kihile ipi ilunggel diu vem? Ijeh inem itile gangtah a, o athi ahita ahile tiuva ina ikile jing mai thei ahitai. Phatecha ngai in. Nataona hithei talou ding ahi tia mi khat le mi ni in naseipeh tengle nangah jing am? Tulai in taodam kahi ti mi tamtah um in ahi. Min ngaichatna neitah a tao dinga, taopeh dinga aga kalson tengle, nasopipa ham, naji ham, ahiloule nacha ham hi thilha nabol ahin, ahilouva ahile thilha natoi nabol ahin, damdoh talou ding ahi, atipeh kom um in ahi. Taona mang ho jeng in jong hithei talou ding ahi tipeh kom um in ahi. Ahiloule loi khat chu nei ahile nao nei theilou. Aga tao uva ahile, taona mang ho chun nao nanei theilou diu ahi atipeh kom um in ahi. Kasopi deitah te ho, Pathen thusei hon hithei talou ding ahi ati jongle Pakai chunga jing in. Taodam kahi ti hon jong hithei talou ding ahi ati jongle Pakai chunga jing in. Mihem in ahithei poi ati chu ahithei lou tina ahipoi. Mihem in amu phah chan bouva chu thu atan ahin. Pathen in imu phah jou lou jong chu ahet ahi. Pathen thu choi na min lang. Hinla hiche Jairus hin imacha seilouvin thipbeh in aum in ahile Pakai ahung paodoh tai, hiche ahi. Mihem in ahithei lou ding ahi ati jou tengle thipbeh in um in lang Pakai chunga in. Phat a chun Pakai ahung paodoh tan, hitin ahin seitan ahi. Olmo hih in, tahsan poupou tan, ahin ti tan ahi. Olmo hih in, tahsan poupou tan. Tuna keiman kasei ahipoi, nathilgon alosam um am? Nathil ngaito alolhing jou lou um am? Nanatoh namolso jou lou um am? Dammo veiset natao, natao jing, nadamdoh jou louna um am? Nasopi nacha dinga, naji dinga, na insung mi, nanu napa dinga nataona alolhing jou lou um am? Nachan, natoh, na service amu dinga natao alolhing jou lou um am? Nacha thungai lou hel, ahinkho kikhelna dinga, ahinkho kikhel lou lai um am? Nacha in sei ngai lou, ju le sa nea lou le nea kisem tha thei lou. Mitlhi lunga natao tao jing, ahivanga tuchan geiya donbutna namu lou um am? Pastor ho le evangelist ho le Pathen miman ho jong nataosah a, taodam ho jong nataosah a, adam jou lou natna nanei am? Hitobang mi chu na insunga um am? Tunin mihem dingin hithei hih jongle Pakai in olmo hih in, tahsan poupou tan ti hi ahi. Kei jong kalung among in ahi, hiche hi kasim ahin. Kei jong mimal kahina, pastor jong, reverend hijongleng, kathilgon, kathil ngaichat, kalunggel banga hilou tamtah um in ahi. Pathen in kataona eidonbut lou a um in ahi. Ahilouva ahile kagel banga thil aum lou kom a um in ahi. Kakineppi mihem hon eipanpi lou kom a um in ahi. Kalhasetna thei ding mihem kahi nea thil tamtah jong aum in ahi. Amavang hiche lai Bible chang kasim a hi kasopite ho, Pakai in olmo hih in, tahsan poupou tan ati chu. Inu ipan olmo hih in boi, eiti chu iti lungmon um hita o. Lungmon um ding dan dan chu. Alihat chungnung Pakai Pathen, eiho chonset khel a thi a thokit pa Pakai Jesun olmo hih in ati chu. Nangma min, mimal a nalungdon nalungkhamna nangin alona jeh nahet lou hel um am? Midang in jong alona jeh nahetpeh lou hel um am? Taodam ho jeng in jong chuvang ahithei tapoi ati thil um am? Nanam dinga nataona hithei taponte ti min natipeh um am? Nakithopi ding mihem umlou um am? Inam mite diuva itaonau tamtah hi, lolhing jou taponte iti koma um in ahi, ikinep lel koma um in ahi. Amavang tunia hi kasei ahi. Nangma mimal hihen lang, na insung ding hihen lang, nam ding hihen lang hijongle, gam ding hijongle, ahithei tapoi, athi ahitai, chi agenda vang akichai ahitai, close agenda ahitai, ati chu Pakai in open ahin bol kit ding ahi, ahin phohdoh kit ding ahi, athisa hinsah kit thei Pakai Pathen chun, olmo hih in ati hi ahi. Tunin ken olmo hih un kati hile vang chu, mihem kahi jeh a chu, ibola ka olmo da ding ham, nangin bou nei panpi thei lou dinga natiu chu dih ahi chu. Amavang eipanpi thei u Jesun olmo hih un eitiu chu. Hijeh chun tunin olmo hih in, Pakai chu tahsan poupou vin ti hi, Pakai in athusei hi athah beh in tahsan u hite ti ahi kahin seinom hi ahi. Ahile ama jong Jairus jong olmo lou tah in aumin, apetpet chun mi bang khat chu le amitlhi akiti a kap jeng ding hi chu. Midang thusei nangai jeh a namitlhi nalonsah ding ham? Pakai Jesu Christa thusei nangai a nakinep ding ham? Namitlhi lonna tamtah chu midang o nangai jeh a chu. Nalhisona tamtah, nalungdon, nalungkhamna chu midang thusei nangai jeh a chu. Tuni a hi, ama in a kona hung kalsong hon, achanu thi thu hin po ho ngailou leuva chu Jesu thusei ngaina dinga akol ahon hi chu. Leiset mihem ho thusei ngaina dingin ikol u sim u hitin, Pakai thusei ngaina dingin ikol u vansah u hite. Pathen chu chaina um hen lang. Tuni a kei jong kakitilkhou jing nahi kasopite ho. Leiset mihem hon, eiseise eidem hon, eipanpi nomlou hon, eipanpi theilou hon, athusei ngailouva, Jesu Christa thusei, Pathen thusei, Lhagao Theng thusei hi kangai jing jeh a kakitilkhou hi ahi. Tuna nalunglhah daina thei thusei ho nangai ding ham? Nahinkho kithodoh kitna ding, nathahatsah kit thei thusei chu nangai ding ham? Pathen in nang le kei dingin kinepna eineipeh jingin, eibolpeh jingin ahi. Eiho dingin hithei thei jongle aman ahitheina lampi ahin. Eiho dingin kot kikhah jongle chabi neipa chun, kot kikhah jouse hong theipa chun ahon ding ahi. Pathen in ahon tengle koiman akha theilou ding hi ahi. Sorkar government thupi tahtah gamvaipo hon akha tamtah Pathen in ahon ahi. Pharaoh lengpan, Egypt gama lengpan akhapi chu Pathen in ahon a, Israel mite chu achamlhatsah ahi. Aigupta gama kona ahin puilutna Canaan gama puilut ahi ahi. Kot kikhah hong joupa Jesu chun tunia ahon ding ahi. Nanga dinga kot ijat kikhah tam? Inam diuva kot ijat min eikhahpi got nauvam? Abona Pathen chu itahsan uva ahile hung kihong kit ding ahi ahi. Hia chu tunia hi Jairus in, Pakai, nang thusei bou tuhsah ing kate, ati jeh a Pakai chu angai ahi. Thithang kouva hung ho chu jui hih in, ahinsah kit theipa chu toh kilhon in kati hi ahi. Ahithei tapoi ti ho chu toh kilhon hih in, kahitheisah ding ahi ti Pakai chu toh kilhon in kati hi ahi. Chuphat a chun Jesu jong ahin kilhonpi mi phabep khat chu toh achetan, Peter, Jacob chule Jacob naopa John hicheng tailou midang koima chu ajui dingin aphal pon ahi. Ipi jeh pentah ham ti vang kaha hetpoi. Jesun ahen ahi. Hichun amaho chengse chu puiyin, chuteng le abana chu Jairus toh kilhon uvin ahile. Ahile, midang ho chun aseipeh tauvin ahile, athisa ahitai, Rabbi, Pakai chu sulunggim gim tahen atiu hi ahi. Amavang Jairus in Jesu chu atuhchah beh in ahi. Christa chu tuhchah beh le chun nakilnep lel lou ding hi ahi. Ahile acheuvin ahile, chuchun miho ana kap jen jun jeng tauvin. Ahile chuphat a chun, ama alun in ajah uva, ibola hitia hi napu cheichoi jeng u hitam? Chapangnu chu athi ahipoi, a-imu ahibouve ati chu. Eihon athi a ikoi u tamtah hi Jesu dinga a-imu ahibouvin ahi. Chomkhat kicholdo ahibouvin ahi. Nathilgon tamtah athi a nakoi chu akicholdo ahibouvin ahi. Ajo teng hung haidoh kit ding, hung lolhing ding hi ahi. Chujeh chun tunia hi Pakai thusei chu itahsan diu hi ahi. Pakai in insunga um chengse chu anodoh in ati chu. Pam lama anodoh in, nangho chedoh uvin. Ahile ahin kilhonpi seijui ho chu toh, apa chu toh, Jairus chu insunga alun uvin, Pakai in asei bang bangin a-imu chu akaithou tan ahi. Hallelujah. Pakai in na insunga nakinep lelna, athi a nagel, a-imu kaithou dingin tunin kikoulut in. nacha semphat thei hitalou, lhagao a athi a nagel ahung kaithou ding ahi. Naji jukham judon, nangin kisempha thei talou dinga nakoi chu, Pakai in a imu ahin kakaithoupeh ding ahi ti chu tahsan poupou hin. Chua chun Pakai insunga chun, Jairus insunga chun ahung lut in, chapangnu khut chu atu in, Talitha kumi, hichu boinu thouvin kati ahi, ati chu. Nachapa lhagao a athi a nagel, seingai talou lou ne. Ahilouva ahile, mi toh kidel kina, mithat mimanga pang jong hithei, ahiloule lou ne jukham jong hithei chu, Pakai in nachapa chu, chapa, thoudoh tan, atia hung thoudoh ding ahi. Crusade kibolna tamtah a minu mipa ten adatmo, alona jeh hetlou, juhai avoh keh pet kamu tamtah um in ahi, keima tah thusei a kapan. Lou ne, alou ne nga thei talou, lou ne nga a Bible himsim a pastor a hung pang aumin ahi. Bible school a principal a kapan lai chun anu ten lou ne ahin pui uvin. Ahile chuchun ken jong counseling chomkhat kabol jin, nadeilou maithei ahi nati, ahipoi, ama hi tun admission na ding phat, lhani lhathum avat nalai e. Phatechan kihoupi ing katin, angah thei ahile admit kabol ding ahi katin. Mi loi khat lou ne, ju ne, aju ne, angah uvin, Bible asim uvin, Pakai in, chapa, hung thou kit, hung thoudoh in, atin, athodoh sah in, tun missionary ahiuvin, pastor in apang gam tauvin ahi. Kolgam vaigam a jong tobang chu tamtah katu in ahi. Katahsa tah a katu, mihem in kisempha thei talou dinga agel a kisempha tamtah aumin ahi. Lhagao boina bol a asuhgenthei tamtah, lhagao boina dalha kamit tah in kamun ahi. Mi li mi nga in atu a, atuhchah joulou, Pakai in alhadoh tamtah kamun ahi. Kasopi, tunia hi mihem in achamlhatsah joulou, Pathen in achamlhatsah jou e. Kangaito jin, O Pakai, nathahatna hi, nathilbol theina leiset chunga nalen lai sehseh ahipoi. Khatvei kom le kitin kasei ding, crusade camp dunga, ahilouva ahile taona manpi dinga min eikou tom teng ule, O Pakai, nathilbol theina hi tuchan in jong akisuchom hih lai e. Nalhacha ho mangcha a nangman nathisan thahat thilbol theina mangcha a semphat thei talou mihem ho nasemphat jal in namin kathangvah e kati. Adam thei talou dinga doctor hon akoi, nangin nadamsah jeh in namin kathangvah e kati. Nangin natahsan jou jeh a natahsan ding hilouvin, Pathen in abol jou jeh a chu natahsan ding ahi. Itahsan u alet jeh a Pathen in na atoh ding hilouvin, itahsan pau Pathen alet jeh a Pathen in na atoh ding ahi. Mihem ihiuvin ikinep lel kom aume. Kei jeng jong mihem ihi jeh chun itahsan lel kom aume. Amavang Pakai in tunia hi Jairus koma chu lentah a tahsan in, hatahsan in tahsan le chun aga namu ding ahi tapoi, tahsan poupouvin ati chu. Keima neitahsan poupouvin ati chu. Natahsan nau chu ankam mutecha ahi jongle ati hi chu o. Moltol mang thei nahi. Ajeh chu mihem in itahsanna chu thupi jou hijongle, itahsan pa Pathen chu loupi ahi chu. Ama thahatna jeh a chu Pathen in itahsan in ahop jou lou chan gei jong chu eiboldoh peh ahi chu. Hijeh chun tunia hi Pakai a chun kingai poupouvin, Pakai chu tahsan poupouvin, ti hi Pathen in tuna eilhamon ahi. Ahile Pakai in Talitha kumi, tin Jairus chanu chu atu in aseitan, Boinu, thouvin kati ahi, ati phat chun pettah chun ahung thouvin adingin lam ajot pai jengin ahi. Ol ol a lam jot jong hilou, adingin lam ajot pai jengin ahi. Pathen in asemphat tengle semphatna bukim ahi. Hallelujah. Ol ol a nalolhin ding hilouvin, Pathen in napanpi teng apettah a lam ajotna lhai jeng ding ahi. Phat sottah lutna kijen ding jong chu Pathen in adamsah teng instant healing apet petna dam jeng ahi. Eihon silha a pai abang jeng e ati. Ken vang satlha a pai abang jeng e kati chu. I boina, na boina chu satlha a pai bang jeng ding ahi. Na lunggimna, na lungkhamna, na lungdonna, na lilonpipi jeng, na kapipi jeng chu satlha a pai mang bang jeng ding ahi. Jesun na thamkhah teng le, Jesun na in a natoh teng le, i na mu jong tabang chu hung hi ding ahi. Hichun tahsan popo hite, kineplelna ding thu houlimna ho ngailouvin, kinepna ding Pathen in phatthei eibohna diu chu ngai u hite ti hi kahin seinom hi ahi. Abana hi ven ahile Pakai in asuhdam phat na chun, chuchah chun amaho chun kidang mainan kidang asa tapouve, ati tauvin ahi. Na tahsan joulou hon jong Pathen in nahin panpi teng le kidang ahin sah diu hita chu. Na dem na seise hon jong na lolhinna chu na kipapi diu hita chu, celebrate na bolpi diu hita chu. Na seise na dem na douva pang ho jong na lolhin teng le na lolhinna ga ahin neh diu hita chu. Hijeh a chu kei vang khatvei kom le ka sopite ho ka lungthim a tia ka kitilkhou ji chu. Tuhin nei dem dem nei seise se jong leu chun, phatechan Pathen songin natong ing katin kahung lolhin teng le ka lolhinna ga vang i neh khom thotho diu ahi kati chu. I melma ho phulahna dinga natoh lou ding hi chu. I melma ho phattheibohna dinga natoh ding hi chu. Hiche chu tilkhouna kahin sei ahi. Tuna achaina a kahin seinom chu, kei jong ka thanom mong mong in ahi, athah beh a Pathen in hiche lekhabu theng mangcha eihoulimpi jin, Jairus chanu adamsahna tua eihoulimpi hi kidang kasa mong mong in, hijeh a chu nangho cheng jah dinga tuna kahin sei ahi. Avel in achaina in kahin seinom in ahi. Na hinkhoa, nangma mimal hinkhoa, na thilgon, na thil ngaitona natoh alolhing joulou um ham? Na lhasetna, na lunggimna, na lungkhamna, na hinkhoa um ham? Na insunga um ham? Na khosunga um ham? Min na bol engsetna, min na joulhepna, na thohlel mama sing um ham? Ahilouva le midang hon thil khat na gel na gon chu, chuvang hithei hih beh inte tia na seipi um ham? Na suh lunglhah dai nau um ham? Ahilouleh mi na douva panga, na melma a panga, na seise a panga, na hina lou beh na hina ahi a, na dem na seisena, nangma minsetna ding natong um ham? Na dammo na veisetna, doctor tamtah na kivetsah ta. Taona tamtah jong, taodam ho jeng jong na kitaopi sah ta. Na dam jou louna um am? Tunin hiche ho jouse chu Pakai anga hin polut in. Pakai in alona ji ahen ahi. Nangin alona ji nahet talou. Na insung min jong alona ji het talou. Pastor hon jong alona ji het talou. Ahilou ahile thusei hon jong alona ji het talou. Taodam kahi ti hon jong alona ji het talou. Tuni hin Pakai angsung hin belin. Na pogi pumin Pakai angsung hin belin. Na natna pumin Pakai kom hin belin. Jairus bang hin bohkhum in lang Pakai. Kalung akham mong mong tai, kalung adong mong mong tai. Sapte tuisa, pour out your hearts. Na lungchang chu bunglhah in lang Pakai anga chun bohkhum in tauvin. Kei jong kabohkhum a katao kom, ka insung dinga, kaji kachate dinga, kalungdon a kabohkhum a mitlhi longa katao kom aume. Ka pillow chunga kamitlhi kot dehduh a um kom aume, ka bedsheet chunga kamitlhi kot dehduh a um kom aume. Hiche teng chule Pakai hatchungnung chun kabohkhupna a kona eiphong dingin ahi. Midang eiseise ding tamtah aum ji e. Midang in ahithei tapoi, kasopi jengin jong nathilgon hi nathilgel ahithei poi eitipi kom aume. Hiteng jong chule Pakai in kinepna khat eiseipeh in, na insung mi, napenpi mihem hon napanpi hih jongle, nanam mi napanpi ding um hih jongle, naloi napai in dalha ta jongle chun, deimo le hon in bol jongle chun, kei dinga nang hi kacha nahi. Jairus chu Pakai in, keima neitahsan poupou in, midang ho thusei ngai hih in, ati bang chun ken jong midang ho thusei chu ngailouvin Pakai thusei bou ngaina in kakol hi kasungsen. Teng chule athah beh in katha hung thoudoh kit jin ahi. Tunin midang thusei nangai le nalhaset ding ahi. Midang nakineppi le nalhaset ding ahi. Midang thusei nangai a ahile nalunglhah ding ahi. Amavang Pakai thusei ngaiyin. Keima neitahsan poupouvin ti chu. Abana chu Pakaiyin hiche mihem in athisa akoi, akakhumsa, vuilem jing dinga akoi, thikong sunga koi a vuilem dinga akoi, hiche Jairus chanu chu Pakaiyin akhut a tuin, Talitha kumi, chanu, hung thoudoh in atile hung thoudoh kit tai. Kasopi deitah teho, min a vuilem dinga akoisa kaithou kit theipa, i Pakai Jesu Christa athi kaithou kit theipa dinga chu thil hahsa ipi um am? Khatvei lungdong tah a kaum lai hin Bible kaphong in ahile, tihin Pathen in eikihoupi in ahi, Pathen lekhabu thenga, nakhang sempa chun jalouvin um inte nati ham? Mit sempa chun mulouvin um inte nati ham, tin eihin kihoulimpi tan ahi. Chua chun mitlhi pumin, O Pakai, nang kana haimil kha ahi, adih e, nang nakhang sempa nahin, mit sempa nahin, kagentheina jouse nangin neimupi in, neijahpi in, min eidem eiseisetna jouse nangin neihetpi e, min eibe engbol gotna jouse nangin plan agon jouse jong nahetpi e, neihetpi e. Hijeh chun namin kathangvah e, nang jeng bou kingaina a kanei ding ahi katin, avelin Pakai angsunga kahinkho kalhandoh in, bohkhum in katao kit in ahi. Tunin kasopite ho, mihem in najoulep thei e, mihem in na engbol thei e, mihem in napaimang thei e, amavang Pakaiyin nakipom kit ding ahi. Mihem in dustbin a napai thei e, Pakaiyin vang nang chu dustbin a kona nakipom a, a bedroom a, a room sung lailung laitah a nakoi ding ahi. Tichun tuni hin Pakai hatchungnung in nangma jong nakihoupi in ahi. Jairus chanu keiman kadamsah bangin, tunin Pakaiyin ati ahi, kachapa, kachanu, Jairus bang ka anga hung bohkhum in lang ipi nangaichat ham seiyin. Jairus bangin midang o ngailouvin keima o bou ngaiyin. Chutile Jairus chanu kadamsah bang banga, nang dammona jong kadamsah a, na insunga naji dammona jong kadamsah a, nasopi na u nanao dammona jong kadamsah a, nalungthim dammona, lhagao dammona, lhagao a nangaichat ho thil kabolpi a, tahsa nangaichat thil ho kasuhbulhitpi ding ahi tia Pakai eikou ahi. Tunin hatchungnung Pakai Pathen in avaigei imacha aumpoi. Thil hitheilou imacha aumpoi. Ahitheilou hisah kit theipa Pakai angsung pel tau hite. Tunin kasopi deitah teho, Pathen in kalungsunga asei tuhin nang koma jong asei ahi, asei ding ahi ti kahet jeh a kahin sei ahi. Hiche hi nangma a dinga nakingai a ahile Pathen in nakihoupina ahi. Tunin nakineplelna jouse chu Pakai angsunga hin polut in lang, bohkhup pumin Pakai, Jairus chanu nahinsah kit bangin, kei hinkhoa jong, kei insunga jong, kanam sunga jong, athisa agenda nangin hinsah kit in lang, ahithei toulou dinga min eikoipeh, vuilem dinga akoi u thil hi Pakai nangin hin hinsah kit tan, tin Pakai kom hin bel tan. Chutile Pakai in, thil hitheilouva nangin nagel, thil hitheilouva nakoi, min nakoipeh chu athah beh a nakaithoupeh kit ding ahi. Tunia Pakai dingin thil hahsa imacha aumpoi. Pakai dingin thil hitheilou imacha aumpoi. Pakai dingin avaigei talou imacha aumpoi. Pakai dingin ima jouse hithei sohkei ti thu mangcha a houlimna inei u ana ngai ho jouse, naumna mun cheh uva hatchungnung Pakai Pathen in phatthei naboh tauhen.